Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 7 tarík Me 2023. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé hár bar hotá hoibar cót nizor dhong loi, nizor torika loi hoiyé dé, uite en goijjé, ite en goijjé, en no hoi. Buzí fari dé dur. Ab zodi yián tuáñrattú gom lagedde óile, arekká gorí ore, hoddinolla bóli ore aró fúno, zuiti lafan. Aijjar hotár mazé Rohingya repatriation zibá niki Bormát faraibó bóli hoór, ibá Rohingya koumolla sobsete bura óiye dé, ér bútore foila bar óibo dé. Zibá niki Rohingya Bormát fargaraibó, delegation uggúa aiccé, ítara hotá hoiyé, ítarar hotá hoiyé dé hín onora bout fúinno dó táibo. Iín óite ICJ court óite milaiyóre duniyanóre buzí fari dé dur hoóidde hotá. Bekkín gilla eçé. Bengili hoódde añáráre, beggín bengilla. Iíne thiañ gile dé. Bormaye añáráre nam diyé dé bengile dé hoi no. Onoráre fargaraito saádde, fargaraibálla hotá hoito saádde, iín óiye dé bengile dé. Thiañ gile dé thiañ, iín beggín gilla. Boijja feçor bútore. Fottí báiyain dé cis yiánore gom gorí kiyal goró. Há, Bangladec kemot mazé yó engoríyore manúic zon mara dara gorér, Bormar dil goríyore, dui tin sair party miliyore, hoçé zaitam en hoódde óile, zulum hoódde tuáñra bos zulum kor. Zará tuáñra zulum hoór, tuáñra bos zulum kor, étella zulum hoódde. Híinor, añáre uite zulum goríyore mari féler, aññí mori giyói hoódde óite fare, híinor cúal zúa fuddá no faiba. Ar zonottú thiañ foódde óile, honíkiyóttu ekkán hók foódde óile, hók yiánor cúal tula foré. Ítattu hók yián matta foré. Lot faiyé dé óile, ítare yad gorí diya foré. Tottú kissú thiañ fair. Hoiyate basi táile di félais, ab noóile morile sóab dis. Duniyat táite thiañ basi táile di félais. Ab no faródde óile morile sóab dis. Tare yián hoói diya foré. Sóab nái de óile mor gunáin héto thiañr bor tui faldai lois. Hodún bor? Tui tattú zedún forir, héto thiañr bor tui faldai lois. Hotá no? Te hókollai zodi tui loçái no goródde óile, tui bos zulum gorí hoódde hádisot dóri asó. Bos zulum goittó. Te tui hókolla no mator kiyá? Tuáñr hók no né? Tuáñre fiçer de, yián tuáñr hók óite bóle tui matiyóre fotibad, mani ki tui sóal no goittá né, maramari no goittá né? Óito, iín gilla gine gorédde. Thiañ gilla. Bormaye añáráre nam ulda diyé dé, añára onno faidde. Ítara hoódde ki iín bengili en hoódde no na, eçé de asé beci issá lof faidde thiañ gile dé iín. Iín óiye dé thiañ gili. Ibá zibá niki tuáñráre fargaraibó ICC court ot mazé, ICJ court ot mazé, de asé dutura gula háiyore, zeno hodinna uggúa de asé ek mezbanot giyé de, ek Kuansi Bangor uggúa bura. Bura hoile hodde, bura hotá yián ki honikiye fúinto saá né, zeça nam dekiye fúinto no saá. Be hoódde, Bormaye gobá loizar buli hoór ICJ court or mazé, ICJ court or ukil bekkúne dutura gula háiye fán no óibo. Dutura gula hoódin hom maincé zine de. Decót meçit foida ówa foribó, íte sinibó de. Dutura gula háile ulongo foólir. Toi dutura gular ekká hom gorí háile Olfo gorí háile íba de nicá. Bec háiyo ulongo fol. Eddin háile dui sair din táke de hé fol, hé nicá ín. Íbar hoó de dutura gula. Toi ítara dutura gula háiye fán no óibo. Yíaiyó ebar zodi Ruáingga koum zodi farat dóile Bormar mazé ín dutura gula háiye de, yáttu aró fol óibo ín. Dutura gula háiye de, hái ebbar háile tin sair din táke de fol. 210 din no, 210, 20, 50, 100 bosór fol aiyé goijjé de, yáttu aró fol óibo. Añára guñça zati thíyaiyé 70 bosóror fol thík goittó saidde. Keén? Guñça Ruáingga zati 70 bosór, 100 bosór fán fol aiccíl de. Borma hókumote, Bommok hókumote sói sói ore háiye de Ruáingga zatir uore. Na? Fol híyan thík goittó saidde. Kobi ar baalota bandir, kobi tai tai hámsa alota bandi dir. Keén? Ar baalota hoódde híin. Añddi baalota no hoói deri. Ruáingga hotá Ruáingar mazé ki ar baalota hoilé, Arobi hotá ki no solon né? Yían ar baalota hoóde yían Arobi hotá dul mikká. Ene híin bandi di 70 bosór fán. Aijja híyan lati mari báñgi de odde tuáñra. Faro odde no Bormar mazé. Bole kiya? Are kissú hodún de asé, refugee camp or mazé hodún foida óiye de manúic asé, kissú gorba gorom baade eriya hotá hás gorí. Beggúnolla no, beggúnore ki Allah ekku dilla banaiye no, ho zar zar demak tare tare de, zar hotá tara, zar buz tare. Are kissú camp ot foida óiye dec hondilla no deké. Háñt aittá de, sáre tin aittá, sair aittá group or mazé ite dhoóñr ói giyói. Héçe dase háñt aittá, sáre tin aittá group aiyé, báiye ítar zindigi. Mani fatkuwar bek. Asuri ore fatkuwar tole, fatkuwa hodin hom, 70 át, 80 át mur, 50 át mur. Emikká. Héçe uggúa beng fore de. Híba bicí thándar mazé ín. Híba uçíyo no fare. Ossó zodi honikiyór balti gorí uiththái de óileyo fal mari óde éçe lamegói. Fal mari óde éçe lamegói, éçe uore no óiye. Tó fatkuwar beng íba hásuri ore fúañr mazé zade. Atikká balti talti fiçót forileyo fúañr mazé zai. Abbai abbai duñri hásuri ore éçe uore uçé gai, farot uçé gai, óde far mani bútore fatkuwar tolat eriya. Daiyor uore gai. Kiyá? Ítattú yían bicí mur lager duwa. Sáre tin aittá de háñt aittá group a, rum íba, íte de yíanor mazé 30 bosór haçai félaiye. Uf, mucá hoór de, mucá hoór de. Yíanor mazé de 30 bosór haçai félaiye. Tóile híte yíanore ki buli buzer? Yían bicí cántir zaga buli buzer. Étella íte doijjar fúañr mazé uzu no deké de étella fatkuwar beng, e fatkuwar fúañr mazé zai hásuri ore gór gólai de. Tó íte ki hoór, hoóde repatriation bondo goijjó en hoór. Mani refugee ókkol de asé Bormá zaibo de yían bondo goijjó. Ebbar bon goille 1 bosór, 1.5 bosór zagói kúlite. Óttor 80 bosór mula bon gorí raikkó de. Muckil no, ebarot bon gorí rakó na. 70, 80 bosór fán bon gorí raikkó de muckil no, ebaror mazé bon gorí rakó na. Keén? Ar balota, hoódde íba ebba zude zura der, bañdí de, gáñçe gáñçe zudi añddi no foille abbar kúli fela foré, ar ebba zura diya foré, ar ebba zura diya foré. Héle dui tin bar zura dite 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 bodda no óiye, ze baror mazé borabor zura loiye, no óilo buli tare hébar to baijja baijja hoódde ebar to no óilo, Allah, ar ebbar diso. Hotá buzón né? Añárar mamala bicí kothin abostát mac ibár mazé. Hoçé? Bicí doro abostát mac ibár mazé. Mac ibá héndilla kiyá ICJ court ottú ekkán final faisala loibolla héndilla mikká ekkán system asé. Tóile yíanot mazé zaiyóre añáráre ede asé 10 zon 20 zon manúic loi zaibó diya, Ibá óiye de thiañ giler diya. Ibá óiye de yó zai meça dibo goi de, engori meça dibo goi de. 10-20 zon manúic hínor monti, hín loi, foto hín loi zaibo de óre. Sai añára manúic fargaraiye. Duniyai guzorodde tuáñra no dekó né? Tuáñrar hók faibar thaim óiye. Tuáñrare zará repatriation goribo, ítara no hoibó de no zais, ítara hoibó de no hoibó de zais. Kiyólla? Hín hoóde maze mazer manúic. Hítara thiañ dile, hoóde bail diyóre loi zaibo goi, thiañ no dile, tuáñra thiañ dile, tuáñrar uzu hoibó de, tuáñra thiañ diso, tuáñrar uzu hoibó. Thiañ hín engori dile muúntu no lo. Othoba ene. Yar maincé ricúot gúc lo de, ricúot lo de udda. Thiañ gín meçit félai eri zagói. Hoçé? Ó fattór gurat zaiyóre meçit félai eri ere tui zagói. Yián tui. Tui uite lo keéngori gura fua uggúa di feça. Di feçaiyóre fattór tolar mazé uggúa bunda asé, bunda uwá liya goi. Bunda uwá aniyóre ítare dile, íte ítare 10 thiañ dile, fattór tole faiyé de thiañ. Ibá ricúot noór. Íte hoódde, uite buzédde. Hotá buzón né? Áte áte udda gúc no loiya. Kiyólla duniya digital ói giyói hoódde, duniyar mazé uggúa mobile uggúa cisa ói giyói, video gorí fele de hétolla. Hotá buzón né? Áte áte muke muke hotá udda no hoó. Tó étolla ehón tuáñrar uzu óile, íte tuáñra thiañ dile tuáñrar uzu hoibó. Bormaiye thiañ dedde, Mog hókumote thiañ dedde, no dile acá asé de, hétolla ítarar uzu hoibó de. Hoi no faille buk óile óite aibó, ítarar buddí añcé añcé buk óile óite aibó. Ó, tuáñra faraile faro, añára maze maze, añára faraile, faraiba hoile loi zai dim boi. Fargai dim boi, no faraiba hoile ere rai dim, hana ere dim. Añárar ki aiyér ki zar, en hoibó de. Lekin faraita bole gom óito. En hoibó ehón. Tó tuñí de buka, tuáñr koumor óttor 80 bosór, 100 bosór fonná foitto no de, tuñí ki ói giyó goi? Tuñí uggúa candal ói giyó goi. Fonná nái de. Tóile tuñí íba buzí no farór, hom se hom maincótte fúno na. Bormare 1 macolla thaim, 1 bosórolla thaim maiggé de, añáre fursa de, hoódde 1 macolla thaim diyé de. 1 macolla thaim zibá diyé, thaim ibár mazé. Thaim ibár mazé hítara manúic hoóggua fargarai, manúic hínor video loi ere zaibo de, sai añí ham gorí ra. Video loi za no foribó. Duniyaiye news news gorí félaibo, Rohingya repatriation goijjé, fargara fargari goijjé, ekule ekule faraiyé Rohingya, en hoibó de. Duniyai duniyai gorí félaibo, news yián ítara ere loi ere, dhoóñr dhoóñr news ókkolor mazé zaibo de, ítara yián fúne yián news banaibo de. No fúnos né tui, añára Rohingya añára loi gom ói giyói de. Toi zeçé 100% case, héçe ítaralla 60% hál ói aizaibi, slow ói aizaibi, añáralla down ói aizaibi. Lekin thiañ zará gille, hodúne thiañ gille de asé, tuáñrare faraito hoódde no né, héçe yó beggíne no. Dóro na, añáttu uggúa neta asé. Netar loi añí hotá hoi fari, íte añár loi hotá hoó de, añí íte ziyán hoi, añí tuáñre boyan gorí di. Tuáñr demak no. Añáttu uggúa neta asé. Masalan dóro, ehón repatriation goríbolla Jafor Arkani yó to nai, das interview loibolla buli ore. Jafor Arkani táite eto dine hom mazé aró 200-400 interview óito. Manúic faraibo hoór ki goríba? Hé. Manúic zaibo hoór ki goríba? Kissú buzón né? Tuáñra uggúa meeting goilla de, íbar mazé ki óilo? Te delegation uggúa aiccé de, íbar mazé ki óilo? Iín tin tuilto de diba. Besara beci independent, kúlasa de asé. Mane duniba, mane beci de asé, maze maze táki ore hotá news tulito saito, mane ki uggúa dhoóñr Al Jazeera ariya. Hoile sóiyi. Toi ehón íba zettót nai. Toi ere yián hontí fúnibar, yián to furai giyói. Toi ei hísabor uore yián añára tuáñra chance no faiba, maincé neta ókkole ki hoódde. Toi chance zettót no, ehón netar loi hodún át asé de manúic asé. Interview añárar hañsé dibolla Okaruddin sáb boiçáttu uçí duñr dil. Uggúa boiçókor mazé. Aññí zaitam né hoilde bana duiyó sual goijjílam de. Onora bidiyo faiyó de óibo yían. Boiçáttu uçí duñr dil de. Ehóno DG yó ek bosór furai giyói de, aijjó koumor muúntu aái no failló de no né. Ehón zibá noiya acting dancer DG asé, koumor muúntu aái no failló de no né. Furai giyói de uggúa boiçók no gorár mazé. Thaim furai giyói. Ruza 18. Thaim furai giyói, ek bosór furai giyói. Yá hotá hoibó din, overload goríbo de. Ham nái. Héddurot. Ala atta maribó de yá. Lekin uba át asé. Mosóidottú uçí uçí uggúa aibó de, íba át asé. Íba homoni nái. Tóile ehón fúniba de hontí, héndilla kissú, da asé, hát atta de sáre tin atta gurfat kudún. Beggín no, ijjot ola manúic ó to asé. Kissú maincé fuaindóre fonná forai ijjot nizor gín nize no banan, héndilla manúic asé. To endilla ítara fath kuwatí, yián bicí dhoóñr duniyai buli buzíyore. Zedin niki fath kuwattú de asé, baltit gorí uçíyore doijjat foribá, demak itarar neta ókkolor demakor bútotti tará nera foribó tuáñrattí. Tuáñrare zete fúnar eriya. Ítara kintu bútotti ottót baáror duniyair mazé neraibá, ó bazri. Saiya. Duniyai aráilam, akéroto aráilam. Ziyánor zoriya tuñí jonnot no faiba de. Ziyánor zoriya tuñí jonnot no faiba de. Jonnot ki aññí diyum de né? No, Allaye dibo de amol mozin. Tuñí ebadot goríba, untú hári zargói. Dhais dhais sóida maitte maitte Allar hañsé sóida tuñí. Allah, tui more kobor de zin, de asé, hár goddar ókkole Allattú beci issá maito, Feruone maito, zongolor bútore góli óre eddin bóle sóoluk bái dikké Feruone Allattú maito. Ó Allah, tui more kobor de, koume more mane fán. Ó Allah, tui more uán de, koume more mane fán, héilla Allattú mai mai, ere Feruone hókumot goitto de. Tui itar koume, itar mainto, zattarane mainto riya. Illa Allah, Allah ókkol bade baki bekkín mainto. Hétolla íbar mahól íbar bútotti nelai aile buzá zaibo diya. Tóile tuñí dinor mazé sóida goró, din ratiya haçi felor, gibot gorí haçi felor, bonnai gorí falana gorí haçi felor, tuáñr sób tuáñlla haçi zargói de beggún. Gibote gunai, de asé gibot wagaira wagaira maincór burai goráiye de asé, tuáñr suwabore endilla haça haçibo de. Zuhurottú nuwás fori hamaiyó de iín asórottú óite óite tuáñttú guná óibo, óite abar no kulaibó aró. Añár hotá noó iín, hádis Kuranot zodi asé, Maulana sáb ókkolottú héndilla dini asé de ítara ar moza lode hítarattú fusár goillé honó no óibo. Kiyá? Íte ítar gin uddá hoi no fari, íte añár gin keéngorí hoibo, tuáñr gin keéngorí hoibo. Moza lode ítarattú ekka tor yián dóille gom lage, tor hotá hoilé gom lage, tor giya dekíle gom lage, uine ekka hái sailé gom lage, en hoilé hozon. Zun amole ókkol naniya. Eçé yó honanti goi hoil fale, tor uán saile gom lage, tor yián saile gom lage, beçiyaindor bole uán saile, yián saile, tu saile gom lage tattí. Tui héndilla tui fusár gori no fariba. Kiyá? Giya iba Kuran beci buzibo. Hone? Aibo de híba Dojjale. Dojjalor fise beci issá moloi táibo. Hétolla manúic iman bec, iman sára ói zaibo de. Dojjal beci lekáfora ola óibo, ór giyani óibo, ór buddí ola óibo. Hotá buzó na? Toi hétolla onora só, onora buzó, ebaror video news bonibo de híyan ICJ court-ot mazé Ruáingalla buliyóre beci important news óibo híyan, beci mozbut news óibo. Hétolla tuñí news híyanolla buliyóre, híyan no óibolla buliyóre, tuñí zodi no farai faro, dóile tuáñlla bála. Reputation no ói fariba. System asé no faraibolla, ki óibo na? Uggwá maincé eçé delegation aiccé de eçé sual ekkán diyan fassán goijjé. Sual fassán sergán goijjé. Hóde añáráre citizen no de, añáráre en goijjé, decóttu durai zaga zomin hári loiyé. Hóde añárar decót añára no zaiyum buli bafore, bafe. Tui en lailla hoiyó, aró ki horibe, yá hóde oinno koumolla eddoilla kanun, añárálla eddoilla kanun. Hé, no hoilo. Besara, muúntiken military police ba police piyada asé bálla sorkari, ítaralla buli hotá hoi no fare bálla, naki ítiyo da asé. Otometik manúic de no hoó de, thiañ gilla de, en loi hoi no fari. Yián hoito saidde, naki tara akole no dóre de yián hoi no. Hoó de 1982-r kanun mozin, Bormar ubedi asé, ubedi saira thain totte za foribo. Repatriation ówa foribo, héçe zaiyére NUG cók gora foribo, giyan, auzubillahi minash shaitanir rajim. MBC cók gora foribo, hintu falana za foribo, hintu NID lowa foribo, hintu de asé, Thailand sa, Naingan sa mazé zabi de, en hor. Noóile zai no faribo. Te iín añárallai kanun banai de 1982 lo hoó de íba. Te íba añárar age boinné né, naki añárare sai sai banai de, manúic hoiye fusar goinné haillo. 1982-or kanun híba ki añára Bormar mazé zai bade banai de, naki añára eçe foidaic óiye de yá banai de, naki Bormattú añára aizar goi de banai de, naki añára eçe táite banai de, ubedi no na añára no. Híba añárare sai sai banai de. Híba añárare sai sai banai de, híba piyasing gori felaile, híba báñgi felaile, híba insane leikkó de tuáñra. Híba ki de? Híba insane leikkó de, añárallai buraillai leikkó de, híba báñgi felaile añára loi zo na, hotá besara yián na hoi no fare de. Zete niki hotá yián hoiye, Borma hukumotte to aiccé de manúic ín uin hoódde no niya. Ei 82-or kanun mozin za foribo hoódde no ne, lekin besara uán buzí no, buzái di no zane de. 82-or kanun mozin ká zaitam, 82-or kanun de 82-ot boinné de na. Añára de 200 bosóijja, 500 bosóijja, 1000 bosóijja manúic, Rohingya koum hoó de íba. Te añárare 82-or kanun loi keéngorí tuáñra no diba? Ar 82-or kanun hoó de íba 82-ot boinné de, hailla raitta boinné de. Te íba báñgi ore añárare loi zo na? Naingan sa, Thailand sa diyore. Íba báñgi felo. Ubedi tuáñra banaiyó de. Tuáñra banaiyó de íba báñgi felo na? Tuáñrar ubedi mozin ken añára zaitam. Ó zodde gairot nai de hítara. Rohingya koumore dufai diyore zodde no ne. Tuáñra 82-or kanun íba táile keéngorí ki faiba, kessú no faiba, ín manúic dóle decót de eçe ano foittó. Hín zudi eçe manúic de 82-or kanun mozin ódde óile, lo ódde óile, adin tu zai kiya forer? Ar repatriation goitte hoódde Bormar mazé Rohingya fargara fargiri bonno goitte hoódde gairot sára zara asé. Tora 1982-or kanun ibá báñgiyoré hoósa na, koumor ibá no, ibá loiyóre no zaice hoósa na? 1982-or 1982 citizenship law zibá asé, ibá de 82-t banaiyódde. Yar age loi tará eçe así de no né? Hóde ibá sára zai no faribí kanun ibá loi, hóde ibá báñgi fela hoósa na? Ibá báñgi felaiyóre añára loi asé na? Manúic de zaito hoór tui, hona hole repatriation óito hoór de. Repatriation bonno goijjó, repatriation de asé uwát táko, tuáñra zaile gom fai hoór de hodún gilós. Tui hodún háiyos. Toré hotiyai diyé, kiccú no de toré. Bas, uitar loi ekka hotá hoi fares, itar loi ekka hotá hoi fares de, tui koumore yián hoór de. Tui keéngoríyoré yián hoótte soódde yián buzí no faros niki? 82-or kanun íba báñgiyoré añára loi zasé na hotá yián hoói no faros. Koumoré yián hoói no faros de ki, 82-or kanun táile tuáñra no zaiyó. Bormát zaibí, NID cók goríbi, NVC cók goríbi, NID cók goríbi, yar baade national verification folana card, dosana card, háñttan card baade toré to fotómot raái dibo. Híinolla híin loile híin to eçé aá no forer. National verification añáre ekka verify goríbo. Verify añáre kiyólla goittí? Tui yá hoói kiyá no faros yá mazé? Manúic zaito hoódde tui kiccú buzós né? Étella hoóidde toré tui dui aittar de sair aitta gurbat foida óiyodde. Tui dui aitta ar tin aitta de sair aitta gurbat foida óiyore tui 50 bosór, 40 bosór óiyodde. Tui yián buzí no faros. Hé duror mazé repatriation bonno goijjó en hoódde manúic zaat táke, tui zai zaa na goittí. Age tui za. Bóle aññí zaiyum en hoó manúic no di beçais. Tui ot táibi. 100 sonor mazé ata giyan one ki nam hoó ruti hoó de yián tui ot táibi de. Luçi fiça hoó de yián tui ot táibi de. Manúic hoçé di feçódde. Kiyólla bon de, ho thiañ dibo tore? ICJ kuthor ekkán 24 tarikor faisala asé, yíanor forot loi zaito hossé na manúic. Zetobar kuthor mazé moddima fore, hetobar tuáñrare delegation uggúa aiyóre tong goré de yían tuáñrattú monot asé né? Akol asé né koum ókkol? Zetobar ICJ kuthor mazé niki giya, Cíngore tarik fore, mane, moyota táke, hetobar tuáñrare delegation uggúa Bormattú uggúa manúic fath hodún di feçai, hode enguri tenguri seranguri zagói de, abbar thaim aiyé fán tuáñrare loi zaito no aiyé, fusár goitto no aiyé. Yían tuáñrar akol somoze no dórer né, Allaye ekkán akol somoz diyé de no né. Tuáñrattú netattú ki fusár goró? Aijjó netattú fusár goríbar thaim né? Aijjó tuáñrar neta boinné ni tará? Manúic ziín neta kúalaibolla saár híin tuáñrar neta boinné né? Tuáñrattú akol yíanor mazé ki gorí óre maincé koumoré koume no, akolor murot faní di no, sonno dhaen hodé, akolor murot mazé ekka faní di saá no foitto né? Itte neta bonibo de hondin, zedin añí decót zai, zedin añár uore ite MP, sempi, chairman, member kuala híte neta edin bonibo de. Aire, gaire, ajjasara, fada, badumma, tamma, medma hodún, iínore neta buli hoiyóre tuñí. Bormat zor goi de NVC, NID card loiyóre, ki loi zor de, kiyólla zor de, ki hame zaiba de? Beggúnore mari félai zor goi de. ICJ ge kuthor mazé tuáñr yían news degó fán. Mana nai. Za borot dóile zo. Omotta sultanor guli hái félaiye. Mazottú hoddúr de asé, uselaiya hái félaiye. Yían tó ar hoddúr agottí de asé, Rohingya koumor ukil folana dosana omuk somuk ókkol, MP sempi ókkol iín hái félaiye. Yá hotodin de asé itará hái félaibo. Kemot asé de iín itará mari félaibo, aijja 40 zon maijjé buli. 40 zonor uore kem 13 no honnor mazé hoilé de 40 zonor uore. Baki dua goró, incállah. Duar mazé yad raikkó. Musibot beci dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ziín hoiyé Allar waste hoiyé de, hono motolob nai. Honikiyottú thiañ loiyóre hoiyé de héno no. Nizor brain estemal goríyore hoóidde, tuáñr braine tuáñre gúa háito hoilé naháiba. Hotá buzón né? Ar zone háito hoiléo naháiba. Kiyá demake yían nohoóde, ín buzí faro nosoóna. Nizottú nofaillé, maincé hoódde ín cíki yían demagot félai salo. Saliyóre dán no nelai félo, soillúa lo. Mullúkka mullúkka faá di soóna hola soil bonibo.